Murimi uria wari kuo igita ria maciujuju, kini kiro baba, halilia nkemera ciaku. Muntu urari gwake akirara barabarene, muntu urari na into akirombera utethie turi. Urathugana cia katiba yeyo kuguca, urietha cio mami kana ulithanitie mauru. Kimathi bari kuo mwaria mabaina baimungi, rwari nchiaro ciao irugaira barabarene. Ruru ni ruciarao ruria rwari rwa Kaini, rutiendaga kwona mutano inari na gintu. Kaba ciate kuria o mwanka rike nyamuru, athiria kurika kaua Mwathani arokathwa. Urathugana cia katiba yeyo kuguca, urietha cio mami kana ulithanitie mauru. Kimathi bari kuo mwaria mabaina baimungi, rwari nchiaro ciao irugaira barabarene. Twaroka ndebene twaugaga Kenya ikuguca, twathurana itonga biumbe kung'enya migate. Twacokere kwigua kila mtu arudi kwao, walilia njirene tairi kaigwa nkana mianki. Urathugana cia katiba yeyo kuguca, urietha cio mami kana ulithanitie mauru. Kimathi bari kuo mwaria mabaina baimungi, rwari nchiaro ciao irugaira barabarene. Mumbi athuganirie atonye kanisa cionokie, ruciara rwa Kaini ruramuntia imundi mwanki. Kanisa iraithua aciari na twana baindene, barakirua bonthe bararungura ya ikwaci. Urathugana cia katiba yeyo kuguca, urietha cio mami kana ulithanitie mauru. Kimathi bari kuo mwaria mabaina baimungi, rwari nchiaro ciao irugaira barabarene. Kaborio na nchama nibo barire matunda, ana ba Mau Mau ni IDP na squatter. Ethe bakwirire kamiti bangi manyani, kenda nchiaro ciao iruma matunda yo ciathi. Urathugana cia katiba yeyo kuguca, urietha cio mami kana ulithanitie mauru. Kimathi bari kuo mwaria mabaina baimungi, rwari nchiaro ciao irugaira barabarene. Katiba ikuluka twerirwe Kenya utendera, mutu yuraitirua cukari na beteruri. Mwananchi arainyirua mwanka erua aria atikwoyoya, na no eteria thura seneta baina ngavana. Urathugana cia katiba yeyo kuguca, urietha cio mami kana ulithanitie mauru. Kimathi bari kuo mwaria mabaina baimungi, rwari nchiaro ciao irugaira barabarene. Kethira ibiashara ingo tikwalilia nyuma, kethira ikurima rimo tikwalilia nyuma. Mukuru obwa ruru no kathania kia kuthambia, na uronge obwa gaiti no mwikano kia kutheria. Urathugana cia katiba yeyo kuguca, urietha cio mami kana ulithanitie mauru. Kimathi bari kuo mwaria mabaina baimungi, rwari nchiaro ciao irugaira barabarene. Mutegeri wa Weru TV, nkatho cia mwanya nkugwate ugeni kiri mubango jwa gikaro na kaunti kiugoro kia narua na ntuku ya narua, ndi na gitio gikinene kwithirwa ndi na umwe wa aini ba mbere ba Meru, ba mbere kabisa, bara bainire Kimiru na batuma antu baingi bomba kwithirwa bakiambararia wini bwa Kimiru. Ti ungi, ni mukuru atuma tugatukia mono, tweta tauni tukethira akina, etawa Njerevasi Akula Ntwakwalo. Baba okwa kethia Meru. Amiru nkubukethia bwinthe riitwene ria Mwathani, ubu baigua mbitawa Njiribasu ya Kula antu a Kwalu. Na irio riitwa riakwa irio ndeetirwe i mami, ndeethira ngitawa buo na ndiregwa i sawasawa. Ii. Bwana Akula, uni personally mpendete ndwimbo ciaku mono na inkuririkana twikura Isiolo no tumaa tukarara inya thokone, inya tukamathe sukuma itakinye nja, tukina. Mbere ma twenda kinya mbere twita mono, utwinira karwimbo kamwe, turia twainaa Isiolo. Kwi turwimbo twainaa mono, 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 kagita karia twari, riria wejaa Isiolo na inya Meru na tauni ingi, kwi ndwimbo twakwiji nacio mono. Maybe karwimbo kamwe tu tukiambiria antu ba confirm uu ni Akula. Ndwimbo ciakwa cia mbere biu iria ndainaa Isiolo, irumwe kwi rumwe rauga iromba riakwa. Ii. Iromba riakwa baba, ndaromba ng'anagirwe, ndinabio na ntinabio ni ndaromba ng'anagirwe. Iromba ringi baba, ndaromba kwiniagia, ndinabio na ntinabio imenyage, ndi o muthetu. Very good. Kau kamwe karagendi mono mono. Gwi kongi ndendete kauga atiri, kwonokania ni gwaku na ukumio ni bwaku. Nwicie ng'ondu, twinire kau. Kau, kau, kau. Kau, kwonokania ni gwaku na uturia ni gwaku. Nwicie ng'ondu iria noru na ikionja nuciene. Inamia ndawa baba utangirie muthiro uyu ntoga. Yutoga baba ukareka yonkana. Ka twithirwe tukimenya, Akula nuu na ina aciarirwe ina akurire. Obu ndauga au, mbitawa Njiribasu ya Kula, antu a Kwalu, nciariri Mikinduri Kiguchwa. Katula getawa Ithungu au. Ii. Iyo ndaciarirwe. Na wauma Mikinduri, ukenama mwanka, ukathiuruka kwina, kana iri waitire rwimbo rwaku rwa mbere na iri umenyere wina kipawa gia kwina? Kipawa gia kwina, ndamenyere ndi nakio ndi muntu munini mono. Mbere riria kwainawa, turi aana riria kwainawa ndaci iria cia kuthiurunka. Ii. Nontu ndari mwiji, baa bangi ni akuru na inthaka. Ii. Baita kwina, indetaga ngaicitha ngaluko nau nkathikira buria bakwina. Kaile bo bakwina. Indi bakaigua muntu ukuthangalania nau nja ngaluko, ni nkethiragia kwina bo bakwina. Ii. Untu buu bwangwata mono. Na kaja turaigagua ngai imwe yu. Andi ndaigua untu buu inkubwenda, lakini ntikwona kanya ka gwita o. Ndakura nkari o uu, ndambiria cukuru, ndeta na mbere. Ii. Andi nyumene, ndikwambiria mantu ya kanisa. Ndatonya kanisene ndi muyuthi, ndambiria utongoragia youth mono, nkabainithia ndwimbo inyingi mono. Ndambiria ndi kwandika imwe, ndaandika, ngeta nkabainira cio, ntubera ini ndaandikite. Ii. Bakaina. Baina tweta iomanone, bakambia kwina. Ndabaina ndwimbo igumaina nkanya uu. Ai, ndamenya ndina ndwimbo, lakini ntaiji kethira ndiritawa, ka kethira kwina muntu aitaga akaina, cikambiriria kuuma. Yo muntu umwe ambirire ndwimbo iu twinithagia kigomano uri. Ii. Utiumba kwina ciaku. Ndamwira, "Aciina wao atia na inkwina?" Ii, utiji kwa uraire kwona ono ukawina nturene. Ii, inkwina nturene, antu bakaina bakawirua. Kinya kwi kumwe ndarutite 1984. Yari ukorasi ndarikatana cionthe ndaita kuu nkaigua ni ikwinwa, ndaita Gikuyu nkaigua migomano ni ikwinwa. Auga, "Nirio riakwa, nirio riakwa iga, nirio riakwa iga, nirio Jesu." Ni ndaitanaga kanisene tu ndi mutongoria ndi bakaina, tweta igomanone bakaina. Ii. Kira kiugo kyaitirwe kaseti. Irio mwambirire wako teritao, nikaira antu baeta kurita. Beta gwita. Iyo ndamwire, ndera umwe mbira bukurita itawa, mbonelia, mbonelia. Irio ndege kurita rwimbo rwakwa rwa mbere. Rwetagwa atia rwa mbere buru? Rwa mbere buru rauga, "Ikwari na nchamba, nthiguru ya Suriata, iriitwa ria nchamba iu yetagwa Naamani, na yari na igweta, nthiguru ya Suriata, na mwiri jwayo jwojurite mutigiri." Ruu rwari rwa mbere. Ndarurutite 1995. 1995. We. Iyo yari mbere. Ndikwiya ndeyo, ndeyo, ndaruta ruu rungi, rwa iromba riakwa. Ii. Ndeyo uu, ndaruta nthuki nchabuku, ndaruta mwanka volume 7. Kukia kwirwa indi kaseti itiwita bura ni CD ikwendeka, ndai na volume 7 cia kaseti. Kuma au indi ndeta cio ikirwa i CD ikwendwa, ndamba kureka nontu ndari o pastor, ndaendelea na kanisa. Ii. Nyumene iria antu bambithire nau ndakaraa Igembe, kuntu gwitagwa Kibukona. Bambira, "Uwe no arekere kuina, ochoria kanisene, ndwimbo ciaku itucienda." Ndabera, "Kaseti ciathirire fashion." Fashion. Ici ndi ikwendwa. Ona ndi uu ndi mzee, ireni vijana baburite ici ndi, bakaumba ya untiumba. Nderwa ari, twakwoneria bugwita, agakuwa i mzee. Generation iria ikeya twambira nu wambiririe kuina na Kimiru. Wetha utio twakwona. Ndabera i sawa, no ngabwanchangira mbia ni ntiumba. Riu ka nkwenda kurea mantu jau baumbire. Bamberia mbia irio. Itiura. Ukaruta CD. Yo ndaire kaseti iria irakirua, iretwa na ki CD. Ndarita imwe, niyo iu ndarita Eromba, ikari uu, na ingi ikuenamia ndawa. Indi mbitaa master ciakwa cia kaseti nontu irio, na indaithire. Ndethira nkwenda kurita rwimbo ruru rweru, ngeta nkarita ndwimbo imwe iria nkuru buru. Nkaikira indi ruu nkwina ruru rweru, nkaunganiria. Ukaungania. Kenda iria itikekula buru. Kana generation iria ikeeka o musee uria wetawa Akula. Akula na ina. Niwe uu. Niwe aina akari uu. Nio gukinyite au, na no mbendelete na mbere kinya nende. Ii, na gatucoke au bwarekonda na rekondi iria twathiurunkagia karamu. Ii, na karamu. Kagita kau bweta studio tu kawaida bukarekodi, gekirwa rekodi-ini kana atia mutaratara jwa kurekodi jwakari? Mea ana ba nandi batimenya rekodi. Igita riu gutaari na computer iri ku thaa ii. Ndauma o ngeta o Nairobi. Kurekodi? Kurekodi ni o Nairobi uti kungi. Waita wa Nkuma studio. Kwi kio kiario gikari u kinyumo gikithiurunkaga u kina mucibi wakio. Indi wambiriria kuina, ikio kia kurekonda, kia kurekonda, mwanka ukathiria ndwimbo. Kaseti imwe ethara ina ndwimbo 12. Ka kaseti kamwe gagekairwa au gakathiurunka. Kethaga kaina rutere ruu ithantatu, ruu rungi ithantatu. 14. Ijiri. Na utiinite iu utitura studio. Ukanoera ku na indirect ti nende ka computer indi thaa ii urinda gicunci kimwe kiathuka kigaitwa gigekirwa kingi kiria ukwenda. O au. O au, au. Lakini ukiya kuthukia nini studio ugacoka reverse. O mwanka aria wambiririe. Ukanoera ku ukarea mathaa maingi. Ndi kwenda practice inje, wakinya ku utigekwa karatana. Indi warikia kurutira mucibi uu, ugete ndi ukaita kamasta kau kanini. Waita ako, indi kau iko kaumaa tukaseti tungi. Waita ukaekirithia kaseti tungi tu, ndi ugeatua kwenderia antu. Ibu ciakaraga riu. Na kwina antu weja nabo kwina, uni ndikana kwi mwari boina nwe mono etawa Kadogo, na no ari na bandi eku. Antu bau no baina kaina betere ja Kadogo, kaina kagaraja gati na mindi ni mwiri. Kagara ya nyili. Kadogo, na bangi bari babaingi, bari ari banini. Bau bari babwithakia, bambiriria kwina ora irio antu beya, nontu ibakwenda kwona muntu ukatika. Na twikurianga abo kwatuika bakunenea, mea muntu akanenea na wao ni ngukinya antu angi endi nkwenda kungi. Bamwe ibaetire barantiga, bareta baragurwa, nthaka imwe nacio ireta iragurana. Bangi kwi bo baere aini, bakara, ndikana kwi bo karaa Nairobi na aere mwini kabisa kijawe. Uinda barombaira ba aini bonthe, lakini barere. Baragurwa baeta micii yao. Na Kadogo kinya nendi no gatura kare o kuu kai Miru inkona ngaa. Ikaitire na mbere mono, nkona i sawasawa. Kaine rwimbo rumwe, gacoka kambiriria kwa kwendia ndawa, ndi nkona na i sawasawa. Bambona bampa heshima nontu twatigana na amani. Kwacoka gukwirwa kaseti ikuuma fasonine, babaingi ibaremerwe kwina. Bara banthiatite nontu ini o mbere, Amiru bara beeyite babaingi ba Kibara, ba Bendi, na bau bangi babaingi mono. Barona ka CD iri na ngugi inyingi mono. Kaseti twaumaa orotha tukaina Nairobi, runene tukea tukiendagia. Ukeja tukea tukinenganaira antu nithiririe ngugi. Lakini CD nukuria ngugi kinya mieri iana una itathiria ngugi. Ii ndaritire nendi ya corona. Tikerekirwa kinya nendi turari gwikira mbica, na itatura. Indi bamwe bararemwa, bareta ngugi na ingi, na bangi, indi mwana twakwa alo nani no nchiumitie. Na ino ntu mbithaa ndi na mantu, indi mbithaa ndi na makanisa, na kwina. Indi kinya Babathwanagia mbua kwina, ka muntu aya milionea urio, baikwona umilionea butira kinya. Ii, athukuma i rugendo. Baracoka, batamenya i rugendo. Indi nani bacoka bantio kanisene, tu to nkwendelea na antu. Ii. Tiga indi turerwe tugaetaga kiumia, lakini tukumenya twaeta we, Murungu omba utethia. Ima. Ibo kukari uu. Na mbere ya kulaina, kwina mwini ungi wa Kimiru au mbere kaigwa wambiririe buruburu kwina Kimiru, especially ndwimbo cia kugoca Murungu? Inio mbere buru kwina ndwimbo cia kigoco na utura thokone kurwa makuo kwina cio. Kwina? Inio mbere. Aba nginya ithai bainite, batamenyeka nontu wainira kanisene uria kuo, kana kungi, me utimenyeka kethira kwi bu uraua. Indi uni, nio mbere kutura town, nkarwama, na nkaina rwimbo na nkeeleza. Na indaurirwe ciuria mono ni antu babaingi mono, bamwe baya bamburia, "Urwa nawe utura thokone?" Kabera gwetu i Mikinduri. Abau i Mumiru original kai nwa kuuma Nyeri, kai nwa kuuma Nyeri. Ndabwira ata ciuria bingi alui. Nderwa ka uti Mumiru ungi utura thokone kwina. Kwina. Ni itia? Batu Amiru twina miunda, twina kila kitu. Tutikaria na aba Murang'a na uti miunda. Baba raka sikoro byo indwimbo, ontu uti miunda. Indi uwe twire kabisa urwana. Ontu iya katugutwa ibica. Iyo ndere mukuru ndamwira, mwaka yukeya kuthira ntona ungi wi thokone. Nkamenya ubu ndi na aibu Miru. Lakini ndiigua kwendelea uriku? Ii, uu. Uu. Na antu ibetikitie mono Amiru batindi ina, kinya batindi ina, na ndero indi ri, mea muromo yu ukombola yukaina u sauti ingi. Tukwona ko twa kuburu. Ii. Uti Mumiru kugwatithania mantu, iu kugwatithania yakabua na yakaita nkanya. Ii. Abera Murungu utibwa atiumba, ugea witikio kinya ugabwithia bu. Turendelea tukari uu. Mwaka yukithira ri, irio kweyire bangi. Kweya Kibara, kweya muntu wetawa John Matthew, kweya Abendi uu, Osikati Imbaturo, Inaru Inyambene. Kweya bangi, kweya aini babaingi bakaibi. Bangi baina Mularuswa. Kweya ungi wetawa Koome, Koome Saberio, wa Karasini, oina Mwaraki, oina Saluni. .com Mwaraki je? Ii, aua, "Mwekuru okwa, itiga kumbatika ukimbitagia saluni." Bora ibwa riu. Ii. Kweya babaingi mono. Lakini bonthe kukinyirira ita riu ria kugeberia kaseti, kureta CD, baraigua yaka ndeto iu ikuuma. Ntibonaa nende. Na rugendo rwaku, Bwana Akula, rwa rwimbo nuriungite mono. Amiru ibambiririe gwitikiria ndwimbo cia Kimiru, kana bado kwio kwithagwa kwina resistance? Thaa ii baitikiririe, thaa ii bawitikiria. Mbere ikwari na thina mono bakiaga kwata. Lakini thaa ii, ibaitite baitikagia Kimiru, na ibaukienda, na ibakwenda rwimbo rwa Kimiru. Kwanja kinya rundeini rwa corona, ntaichi kithaa na iciariri kwina mono cia corona. Ii, raini mono. Ndaturire nyuma ntuo uu. Ii. Kinya muntu umwe ndacemania nwe amburia, "Imbi wina bio kiratasini?" Ndamwira, ambira, "Nkwona yandiki corona," ndamwawera kakwenda kumenya. Ii. Amba natawirite kuuga corona, na niraugire ni antu 20 Amiru. Ndamwira muntu atimenya wabo, bura bure, andi ibaraitikiririe Kimiru Amiru, na ibaukienda mono. Ii. Andi bira bitwinyaa kuu ni uwezo. Nkwenda utunira karwimbo kau ga corona kidogo, uria utarakaigua maybe akaigue. Ah, kau ga corona? Ii, kau urainire ka corona thaa ii, kagwitwe mono inya kamemene. Akariuga atiri, "Kethira i muthuro yaku baba, turekere, mbere kure yirengie iratuguta imera, indi tu corona kwiya aukila mutaru, na kethira i muthuro yaku baba, turekere." Good one. Iru ukwenda gwita mbicha nandi? Iru endi rukurito. Iru kwendelea, nandi ni editing ikwendelea. Kwou twetere mbicha. Ndirathiririe ndi ni editing igwita na mbere. Kinya ndauma ndomba kinya witira na ukona kitha baguthiria. Muntu no achurie Akula aita ngugi ya ndwimbo niyo aita full time? Ah, uni mbithaira ndi pastor. Thaa ii kwanja ndina makanisa jamaingi ya ntongoretie ndene ya Mount Kenya. Kwou ri nti ndwimbone, ndi kanisene. Ri nti kanisene, ndi gwakwa mucii, nontu ndina mucii, ndina aana. Ii. Ndiketha nkiailangagia ng'ombe ciakwa kidogo. Na nkiailagia tubuli au. Ii. Ri nti kanisene na ri nti ndwimbone. Na still rwimbo muntu atungaa akiri kiithu, kinya kwa mucini rukeya kwandika ngaa, kinya ukiendelea na nguo ingi. Utigegulwa. Weya, waigua ruu rwimbo rwithio ukandika, ukandika kwa ika kiratasi kiu. Warianga rukegea gicunci kingi nakio ukangerera. O rio nguine ingi tu. Indi riria wi free, riu ukambia kwina. Na ana ba kinandi maybe kuba baigagua akula naina, batikumenya akula naina mwanka thaa ii, na maybe kwina mwana uria ututegete ukuria muciari, "Ai, huyu mzee alikuwa anaimba wakati gani, kana kagita kariku?" Na kwina ndwimbo igwitwa nandi cia kinandi, maybe maoni jaku ugo nonete gospel industry igikura, ndwimbo cia nandi na cia tene, uriciona atia mpathu iu? Cia nandi? Cia nandi ni njia ikithikirwa kinandi. Lakini imwe ciacio kaikuthira ladha i haraka. Iria cia gitene tene cia antu ba eta bura kwambiriria kwacio. Na rwimbo buu rukari rwithaa rwina introduction na body na conclusion. Yes. No mwanka withwe na mantu ukienda kwina. Wambiririe muntu na ucoke umwire nkwendaa kuuga uu, na nkathiria uu. Nkathiria uu. Andi cia nandi kwigia ikutherukua, ukutherukua tu, ukaigua wina kanya, lakini tutamenya naro urathirira, tutamenya naro wambirirua, tutamenya tukwendaa kumenya. Andi cia tene ciari mauntu kwa kiambiriria na ati ati, na kuthiria. Kuu cia nandi nacio ciina nkanya, cia nontu cia kinandi, nacio ikathiranga murio haraka. Na maybe kwina muntu uria ukwenda kwambiria kuina, kwi aini ba Kimiru bejire babaingi mono, ibainite inya kigoco, iria iti cia kigoco. No ube encourage rugendo rwaku rwa rwimbo rukari atia miaka iu yonthe, nontu nukwonekana kethira rwa mbere uitire 1995 mwanka thaa ii, miaka imingi. Ni mingi. Uria mbomba kwira muntu uria ukwenda kuina, akethira na kuigua kieo ai nakio, akua nkoro. Rugendo rurio rurito, lakini akua nkoro, nontu akua nkoro kioneki kiu, ukaigua untu bwi ndene kwi Murungu wikirite buo. Na ugakwigua ugwa gitiuyura. Uu ndikwambiriria, ndikwigua buru nkaina na nkaina, ntari na mbeca. Ndari pastor bu, lakini ntari na mbeca wita studio. Indi kwonwa bwita, ndeta ki my brother na area mbeca. Uria mukuru kiri ni naitire we, ndaitie nau aitirie tukoonana, na tukoonana. Indi ndaita ndamwira uni ri, nkwigua ndi nkaina indi mbongela mbeca iria mbite studio. Ambailiria ari obisini atheka mono, amburia, "Ukuthwania uyu omba kwa munisi kinya watura? Uyu munisi? Uinte mbia ciakwa nkunenkere witwa ate?" Eta uti mbeca ngukwaja kwina. Mea mucii tontu akwa uti muntu oina. Ukaina utuki withire uria waruterwe ku. Ndatura mpala, antu bakuru nwiji ura mukuru kiona mwa heshima tu. Utimucokeria. Ndatura mpala, ndakinya unya ndauga na nkaina, na ndaina, muntu ui kaseti nkamurairi. Na ntimuromba mbia ringi. No bukwakarire. Indi no mbere baciumie na bagakua nkoro. Na bakaina. Kinya kethira kwi thina mbeca wita studio nambi nambi, Murungu uu utumaa agia na kiewa kia kuina, no akaina tu agakua nkoro. Ii, obu kwakinyire ndiraina ri. Nyo akaina. Nyo akaina. Ndenda twita ka break na rwimbo ruga Ruciaro rwa Kaini. Karwimbo kau inya kau nkendete mono, wa ura Ngai uria wari kuo, igita ria bakiuyuyu. Keni Kiiru baba, alilia nkemera ciaku. Igo kwenda kuigua. Ii, ndero twinira ruu tunogo karu. No mbine gicunji o kiu tu. Ii. Urathuganagia katiba yeyo kubuca, uretha cio mami kana ulithanitie mauru. Kimathi bari kuo mwaria mathai na baimungi, rwari nchiarwa ciao irugaira barabarene. Mutegeri, ga twithirwa tukinogoka anini, itucokerete twithirwa tugiita na mbere na rwari rwetu rwa Gervasio Akula Ntwakwalu, mwini wa mbere wa ndwimbo cia kigoco ndene ya Meru yonthe. Itucokerete.